FM Suru na Belo kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Ia, me visaka saka vakidavaki tale vei ira kece sara na veiwekani ena vuku ni noda Suru na Belo kei Total Fiji ena yakavi vinaka nikua. Rogoca, fuel, refresh and win with Total Energies. Sinai na lori, sinai tale ga o iko. Vakadua, vakadua. Kevaka mada ga o wavoki tu qori, o sa vakila ni sa via macedro tu mai nomu itilotilo. Nomu ijini, itilotilo me sega ni rawa. Nomu ijini lori, tovolea mo siko yani vei Total Fiji. Qori sara ga. Me rawa ni laki vakatawani kina ena yakavi vinaka edaidai. Ia daru vakabula tu vei iratou na Akanisi Ratusala, o Timoci Namua, ratou sa vanua vinaka tiko mai ena vuku ni qaravi itavi ena siga vinaka nikua. Vaka tale kina vei, vakabula vei Asia Raicabecabe. Ia, ni sa bula vinaka na sema tiko mai ena Suru na Belo ena yakavi vinaka edai, mai na noda veikoro vakaviti, noda veikoro vakavalagi, loma ni basi, loma ni minibus, loma ni taxi, nomuni talevoni veikoyaki, nomuni retio. Vei kemuni na sema tiko mai vanua tani ena kena tarai keda vata tiko na kaukauwa ni internet. Bula vinaka, kerea mada dua na sere tarava qori me votai vei iratou na vakarorogo tiko ni qo i Hawke's Bay e New Zealand. Me votai ga vei Josefa, Polo, Ben, o Ben Sinoko, o Kanaina, kei Iliseri, kei Murivatu, e vakatai toka ga ni qo o Asilasa Raicabecabe. Bula vinaka, Asi. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai, vaka tale kina vei Bulou Viti Arai, sa tukuna mo Bulou Viti Arai na nona Baby Shark. O Baby Shark sa sivi sara ga na nona six seat, e. Bula vinaka tale vei Fia Tuinaceva, sa loma tu yani vei iko Baby Shark, Temalesi Naitini, Ratu Sikeli kei Wai Seduadua. Ia vei kemudou mai Nagalevu mai Vaturova. Qori. O rau na veca ni rau mai gunuvusa tiko qo kai Suva. Ka dina. E? Io. Na bogi rau mai Sava na Waci. Na bogi ra qai gunu tu ira na qase. Qori. Ra gunu yaqona tu mai na vanua ni vakamau ira na qase. O rau, rau sa dabeca vakadua sara tu ga ni na ba. Wili duri livaliva qori. Au sa vaqo, gone, kemudrau yaco ga qo ina koro e biu tu mai na. Vavei na gone, vavei na gone. Ia, gone. Ni bula. Vei kemudou mai Nagalevu, dou qai nanamaki tiko. A tau tiko ni vana beki. O rau na veca ni rau tiko vinaka tu ko na kakana ko a vakani kina o Takisova sa vata kei Pit. Momo kani, vua aena. Rau qai qasi vana ucudrau. Bula dina tu na soqo. Masa a jiqai cabolo. Taki mada vasa. Ia vinaka, me visaka daru vakabula tu vei Ben Kolini, sema tale tiko ga mai qoka, mai Seaqaqa, Paea na Rawa, dou bula vinaka, Naibuka Nese, dou sa bula vinaka. Ia, bula vinaka tamai Makelesi, o Ben Colin kei Isa na Rawa, bula vinaka cauravou. Ia. Vakabula tale tu ga yani vei Vane Lusia Cavuilati, isa, ni bula vinaka. Bula sia, bula sia. Isa, bula sia ga ni yaqu, bula vinaka Bill Baravilala. Vata kei, o kila ni ra sema tiko mai vanua tani ena gauna qo, mai Varanisia mada, o ira kece na, ira na dau qito rakavi, e? Qori. Ni mai vakanadaku tiko turaga mataqali. Isa, ia sa vatuva ga na bula, e? Dua ga na siga eda na kacivi, ia sa tuvatuva tu ni Kalou. Tamata taucoko kila kece na siga era sucu kina. Io. Na ka ga eda sega ni kila, se koya na gauna eda mate kina, e? Vakadua, vakabula tu ga vei Joshua Vidovi, vei Unaisi Malamala, vakatale kina na vuvale nei Paula Nacakalou, mai na vanua levu o Varanise, Kinikini Tunidau, dou sa bula vinaka mai lewe ni koro vakaturaga o Lutu, Wainibuka. Sa vakanuinui vinaka levu tu yani ena yakavi vinaka edaidai. Ia, na vuvale turaga nei Dreus Peceliato, dou vata voli ga mai ena veiyakavi kece sara. Turaga naita. Sa vakanuinui vinaka tiko yani, vakatale kina vei Kaboa Bulon Korowale, mai Christchurch, New Zealand. Na sere qori me qai votaki vei na marama na watiqu. Ia, o turaga tau sa qai on tiko mai qoka. O Meli Nacalevu mai Brisbane. O Meli Nacalevu, o Ron Nio, Litia, o Ethelyn kei Meli Junior, sa vakanuinui vinaka levu tiko yani ena yakavi nikua, vakatale kina vei Badi Roko. Sa ratou kaya tiko mai o ratou na lewe loga qoka, i Baby Shark, au sa kerekere vakabibi ni kona vakamalua gone. Oti. O na cake na kona. Wele, sa vakabula tale tu ga yani ena wavu e rua, na noda wavu levu i Suva, kemuni na veiqaravi tiko ena noda wavu levu mai Lautoka. Sa vakabula tiko yani vei kemuni na nomuni veivakaleleci, na nomuni veitavaki, na duidui itavi cava ga o ni cakava tiko ena wavu. Au sa vakabula tiko yani vei kemuni. Ni sa vakaraitaka kemuni na wavu Baby Shark, au vakasamataka sara noqu vakasama e veiciciyaki. Io. Baleta niu vakasamataka mai Labasa, ni o bera ni gole mai na tauni Labasa. Io. O na takosova mai na wavu. Io. Mai Nausori, ni o bera ni gole na tauni Nausori, o na takosova na wavu. E dua, Nausori e rua na wavu tikina. Rua na wavu. E dua na bridge ko Tabarua, e dua ko na bridge ko Dodo. Io, vakatale kina mai Nadroga, mai Sigatoka. Qori. Takosova na wavu, qai gole Sigatoka. Jaqo takosovi Merika. Takosovi Merika me sa lako California. Io. E bula vinaka vei Kini, Kini. Tunidau. Isa, Tunidau. Sa vakaraitaka tu mai qo ko Bulou ni sa qesa tu qo na raisi. Au sa vaqo, e, drau, drau kania ko sa buta kena qesa vakavoca tu vei au. A vakatara keda ra vakabula tu vei Vaqi Cakau ni Tabua, dou bula vinaka mai Rotorua, Niusiladi. O sa kivu sa na itoko Maka Vuniba. Kei Vaseva Tabua. Dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai, e? Io, bula vinaka Tui Naceva, o se duadua, sa na ruku ni wavula mai Nausori qo ra baby shark, kona vakamalua tai. Ia sa vakabula tiko ni vei kemuni kece sara ena yakavi edaidai, dou bula vinaka na vakarorogo tiko na mua ni wavu levu mai Nausori. Na dau ni veivakaleleci, na veiveji taxi base. Ka sega ni guilecavi vei kemuni kece sara na draiva ni minibus. O ni veivakaleleci. Au nanuma tiko vei iratou na sema tiko mai Boto ni Wavu mai Nausori. Boto ni Wavu na Cirikulu. Vakabula tale tu ga ni vei kemuni kece sara sema tiko mai na draiva ni minibus, o ni veivakaleleci tiko na Sasava Kara, Suva Lautoka, Suva Nadi, Suva Sigatoka. Vinaka vakalevu na nomuni dau veivakaleleci. Vei kemuni kece sara pasidia. O vei ka vei ka Samu. Ia, Samu, na macawa sa oti au sotava dua na turaga ni Vanua Levu. Io. Keirau vodo vata vaqo e Centre Point. Io. Sa yaco i Centre Point, Samu. Qai raica koya ko na Vinod Patel ko tiko ya, e? Io. Volai sara tu vaqo, XL, io, open 7 days a week, e? Io. Sa qai tavi au o koya, i turaga tau. E dua na sitoa vakadomobula na sitoa qo, e cava? Io. E volai tu qo XL, extra large, io. Io. Ko na 7 days, open 7 days a week, qai nanuma o koya da dola ga ko na Siga Tabu, e. Io. Sa qai dua na sitoa ca dina o koya qo, ni dola ga na Siga Tabu, e. Sega ni kila o koya ni dola vitu na siga na sitoa qori. Ko na 7 days ya qai nanuma o turaga tau ni dola ka Siga Tabu ko na sitoa. Oi, a vakabula vei Sevu Radrodro, sema tiko mai qoka i na vanua levu o Santa Rosa mai California. Sa vanua vinaka levu tiko yani Sevu Radrodro, vakatale kina vei Unaisi Malamala, bula vinaka vei Ben Fox. Isa, ratou sema tiko mai qoka, ratou ilawalawa qo. Au sa vaqo na gone qo. Sa kiu sa na itoko. Dou bula vinaka mai Gisborne, New Zealand. Qori. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Levu, levu nomu vosa. Ra guilecava me ra wilika noqu comment. Pasi ga qai sara. Bula vinaka Mark Vuniba, kei Peter Dovibua. Suru na Belo, kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Ia ni karua ni wasewase ni noda veinanumi ena sere, me vaka ni vuqa sara veiwekani suka tu qo na cakacaka ena yakavi nikua ra sema tiko mai na veiloma ni minibus, loma ni taxi, loma ni basi. Daru vakabula tu mada vei Peter Horace Junior, sema tiko yani qo kai Rarotonga. Vakatale kina vei Laisa Dau, bula re. Alivereti Dere, dou bula vinaka. Kei Kili tale Vasemaca, vinaka vakalevu sara kena digitaki tiko na Viti FM, e? E, bula vinaka Vasabeci Lewa Cavucavu i muri. Sa dina. Ana Tuitubou. Ia. O, dua na yaca rerevaki koya. Eleps Tuitoga. Ia. Kei Soko Qaranivalu. Waise Seduadua. Isa, Tui Naceva, au sa loloma sara toka yani vakabibi vei iko. Kei Maria Tabua, kei Ruci Rasue. Vei ira sema tiko qo, qo levu sara vei ira Samu. Era sema tiko mai vanua tani. Me ratou qai lomani mai Waikete tai. Sa loloma tale toka yani na koro vakaturaga mai Waikete. Io. Na nodrau koro Tua kei Samu. Io. Na koro Waikete, Nakelo, mai Tailevu, e? E, bula vinaka tale vei Fia Tui Naceva, happy Mother's Day ga vei Fia. Vakatale kina vei Joe Toga, na malo bula toka vata, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Setaita Mara, dou bula vinaka, mai North 57, vakatale kina vei Chris Tinai Tine. Mai Los Angeles, California, Leps Tuitoga, drau bula, bula vinaka. Taciqu, vinaka vakalevu na sema tiko mai, Tobuna, Tobuna. Sema tiko mai kai na Talirada, o sa mai Tailevu. Ei. Nadi Airport vei Ilaisa Sova Tavua. Qori. Sia turaga Voivoia. Bula vinaka mai New Zealand, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai, e? Ia, bula vinaka JT Tagicakibau kei Salineta Naisogo Liku. Mai New Mavida Lodge mai Levuka, Ovalau. Vakabula tale tu ga yani vei Fokaladi, sa dina. Sa vakabula tiko vei kemuni kece sara na sema tiko mai. Isa, Tai Samu, Cola, bula sia, sa rua sara qori. Cola sia, Cola sia, sema mai mua, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakatale kina vei Tevita Kiu Balaiwai, kei Ledu Solevu. Dou sa bula vinaka. Ia, Baby Shark, au sa vatu ga qo, vei kemudou mai Nagalevu mai Vaturova, rau na veiwekani. Sa sivi sara na nodrau vakacaucau i Suva. Qori. O rau mai voli loloma ga ni Mother's Day, sa voleka ni sivi qo na Mother's Day. Voro peka i tubu na nodrau beki. Sa vanua vinaka levu tale vei keda kece sara veiwekani sema tiko mai na yakavi vinaka edaidai.